Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Nilip Development Block asai hem atovar pen chenglok Varprok Sarihoti, Borlangso, Daplang, Arlongvoti, Bithilangso, Borpung, Tarapung anat kacheleng atovar lake tumi pini pen le labangso atovar kacheleng kalilo. Lapen haladak rong keseng ta phisar phusar aphurun pensi kesenglo. Bonta pini arni anta sai jokjesi ingnam atovar si aningkan ningkan ta haladak kedo arat atum chehelat nangbomlang. Pinpur me Karbi Anglong angbong pen kadokave block 11 do bonsita paphi paphrang chot angbong pen Nilip ahavar ta kepaphidun nai ahavar lang pule jongpondet ta henone. Lapusonsi Chokihola Nilip block asai hem pen Borpung Tarapung karlukrakji aphan akesung thetan binong, lasi haladak arat atum Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum aphan mesen atovar kipiponji aphan choningripon. Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Manghumeme Sarthe Bey hithi irui sose hem nangcheleledet. Pinpur me lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Rongmongve Police Station angkang Rongmongve Lunse Timung Hemari Singnar arong amekar Sarthe Bey arta 45 alangli damtang niphai 9 ningkan 2022 arni adap porphai 9 ra chitim apor malom amena ahem pen barsi inglong arit an birik hanso endam pen Rongmongve weekly market along chojor cholangdunji pura kedam pen nonpu anta hem nangcheleledet ajok asomar lapen apei atum manghu prongsi do. Jinso meme alanglitum keduk thektik lapen kesung thektik asonsi do. Alangli chor karlitang Mekri Teronpi kachevoi ta arji dingdelang lapen non alangli hem nangcheleledet ajok asomar lapen asarpi atum mekri meklang pensi do. Hem nangcheleledet Sarthe Bey asarpi sita kesarpi thektik choklem chodam thekthe pinlo lapen asomar ta arta sita jum bikpiklang. Akleng Bikrom Bey ningkan 12 lapen akibi Longbamon Bey ningkan 7 vetlang. Alanglitum chomove junmove mekri meklang pensi chechak nanglo. Laso ajok hem chevangvedet Sarthe Bey aphan Rongmongve arlok ISI arat atum thurpak pen penang an inglong arlok ridamlo bonsita longponpelang. Alangli bangso apirthe pen avedetlone mate dolangne nonpu anta pangthekpon longlelang puta Lunse Timung arong rong asar ahin pen birta nangpachinidun. Lasi madu korte ingjir atum le alangliphan theklong pulote aber kejongpon contact number 8812861480 along pachinivekji aphan choningripon. Alangli chor abang ke ante? Rongmongve pen Dilip Tokbi, Mohor Nebang, Sem Tokbi, 365 News India. Pini bar ke ni 9 baji an. Lasi 9 baji pen damlo, birik lik damlo. Anke lukote Nopak adu, Jamrong adu. Ko birik kevanji aphanta bed ta do Jamrong arlo. Lasi alangli hadak pen nangchirui-etlo pulo, anke laso pen kevang amat abang theklongdetlo, hem ta nangle-idetlo. Lasi anke dak rong pen ta thangta kachebhong kachengchek ta ave. Hem isi pen ta charbu chengchek ave. Apotsi 9 baji barlo. Anke hadak pen kevang vangdap hoi hoi si hala neli sopo Joysing abang thekdunlong pu. Lasi vangdap ra. Anke itum ke aju nangleledetlo puthot dap chengkun itum si la osomar banghini pen neli ridam tarliplo. Anke thang asin ta theklongledetlo lasi neli. Ansi ako vangthusi rong pen ako chingvaithusi ako rong chethansi ridam mang pusi ako achu penang an apor 7 baji ne, 8 baji ne apor si nelitum ri, dak hem nangchelelo, labang theklongle masi itum hem vangdun. Ante nangli abang ke ladak kachephodun kopine do ma, ma nangli kopilo dak sobe hem pen kachephodun? Kachephodun mane neli ke, neli hala aphrang neli abong achor pen mathadam he. Hala abang ke laso pen mathadam pete neli osa rona. Te nangli abang ke non ke dak rong asar iklo ma? Rong asar lo. Nangli rong asar iklo. Bachok.